Dag, goedenavond. Hoe gaat het met iedereen daar in Suriname? Ik hoop dat alles goed gaat. Mijn dubbelkin wordt dikker en dikker. Agislik me kofatina oso jongen. Maar anyway, mensen, oproep dis ego gide sranas, maar ego gide assembleeleden, de leden zijn in oppositie, zijn na oppositie. Volgens mij is het NDP en de NPS toch? Nou, maar tegen goede ja, na den toe dat ja. Us don tape na oppositie toch? Us don tape e luku fachan a regeren disi e boro de Indiërs e konasrana le kwaran boru. Elke KLM vlucht na een aantal e kon. Mensen van Sanderij, die militaire politie daar, die agenten politie, u allemaal srana, maar mensen van de overheid. Jullie moeten ingrijpen. Jullie moeten ingrijpen of u nog grijpt in toch? Na let dape nasrana was don e draaien loon te prelek uneyere de signalen sa ego epsa steeds en zo. Die fragmenten epsa steeds na social media tak dat. De Hindustani, de Indiërs e brokos rana no de sekis rana no de. Of u nog grijpen in toch? Chan o win astendis baka uneshi maar wacht eens rana maar u breni no. Uneshi sama dis de bezigheid doen no sana man. Surinamers, wat gebeurt er met jullie jongen? Geslik chan me kunya wan verkeerde masala wan krooi masala dat. Uneshi sa ipsano. De assembleeleden bij de oppositie daar, une volk no, uno maar die, u teka sansa met takidalik wa aandachtspunt no. U gebruikelijk aandachtspunten met de man die stop asan de ishito of chancha door, we hebben nog een hele jaar te gaan hè, volgens Umita stem toch 11 maanden. Dat beetje bij beetje elke KLM vlucht toch, wa aantaleko, tef a jaar die stapu toch, allemaal kies papiera, de kies boeken, de de stemgerechtigd. Dat te do stem, na desma dat ogo stem potjan, dat pena omen fraude epsano de let ondro u ai. Dus a her fraude sanito, te luka sanito, a fraude sanopsa, onder a stem of tijdens a stemperiode, of ondro u ai tijdens a stemperiode. Na no de a fraude, e begin ba naar a stemperiode toe. Dus mensen udena ai. Wij diaspora's hier is je desan weeren desan luku. Want us massa euro kona Schiphol toch? Ik heb een nicht die daar werkt. Ategi mi tak alla vlucht. Een aantal Indiërs. Dus dat want tak srana no de na wan invoer of doorvoer land gi desmaf India de Indiërs. Eerst srana bede wan doorvoerland, no desrana trouwang, mensen vanuit India doorvoerland. Isabi toch? Dus u da ay na nga systeem disi, u onderzoek asan disi moro fini, u grijpen in met u gebruikelijk aandachtspunt in de assemblee. Dit is na onkan. Let no de ba vrouw de tijd let nou onder aija so ma une grijpen en no as manage aandacht na a oproep voor desmasa euro kona sandrei want altijd desma etak over tak dat ala KLM vlucht na ator di se lolo wan tijdje ba. Luku gaya na dape den kiswalof den dape ugo lees na volgens mij waterkant net no aso krantisani ugo leesi mensen ugo leesi. Den gaya na man smakis do antuf den dape volgens mij 4 of 5 stuks sen kom baka na srana omdat die ap srana papira. Pe Indiërs feni srana papira. Mi brina Amerika dem dat bosluip of borog want uf kante den dorok bade tak srana na pina kondre lek de egi kondre srefi waardoor de wango moro fara denk ik terwijl srana no pina watu abu waarde isabito. Mensen grijpen jullie in. Mensen uno sribu tak uta yege atori jaso make chance stoppa sansade bisek jaso utang yege want wes don e focus no mona chane pora kondre chane pina kondre ma let nou ondro no so a fraude e taik bafugo mit a stemperiode. Let na u ondro no so smai smokole kombige de na kondre balet na u ondro no so. Ishi?
En des maar kisra na papieren. En dat want tak ook toe. Wan ambassade, wan Surinaamse consulaat of wan Surinaamse ambassade de ergens sang even strek de visum gides majas of de reis vrij ko in Sranang. Want tere de mensen, want tingi de na wan presi grijpen jullie in unos don utekator disi serieusu. Ik ga een paar fragmenten delen samen met deze video. Mek ushi saipsa. Uno megrap, uno sribi. A fraude begin etai no de bagomit a stemperiode. Om men illegaal ook kies papieren in Sranang zodat de vrij voor stem. Lek van awaf de stem bij de Haitianen. Mensen udena ai. Sranasma udena ai. De Indiërs, dadelijk door tekst Sranang over helemaal niet. Dadelijk unu de smaf Sranang schreef het toch. Uden de inheemse mananga unu de blakke ma uno abu igi konde mo trafolok o teken helemaal de domineer Sranang banu de. De domineer Sranang of abu an buurti ustak wan lof de Indiërs etain wan oso karsko to mek de go onderzoek de luku. Mek de go check de papier af de luku en hoeverre de papier af de na origineel. Wan ambassade de na wan presentai wan fraude samen na nga chan mensen. Gaan jullie die zaak onderzoeken met roep op de MAF-assemblee oppositietafel om in te grijpen voor alati. No de ba fraude etaif go mit a stem uno megrap jere. Uno megrap. Mensen delen jullie deze video met een video door aan juiste sma en u schrijft to Sranang man. Doe jullie iets eraan? Of u abuurt u zwaar her osolai na nga de Indiërs u kaasko to make de onderzoek des ma disi. Anders chan o de go wina stem baka wo pina dede in Sranang en mi etaketo. Of chan win presidentschap baka mi esse of a regering disi. Winito, mi eser ala mi waarde in Sranang da me bij mi oso na Europa, da mi vrois konta na Europa, da ben ik klaar met Suriname. Dat nou een belofte samen met Gimme Serif, want dis na onkan. Dis na onkan. Dus dat wilde ik even met jullie delen mensen. Dus usena video mekadoro de juiste mijn assemblee voor familie, vooral die mensen bij de oppositietafel, misaptak de NDP'ers, door grijpen in direct boven aan de tratrama Usene go make den sani make de fetator Ivanildo plein van MPS misaptak isref na wan jajasma u fetatori Patricia Etnel i dape ook to missa u fetatoru no mekrapu nos don luku a fraude tai ondro u ai live da us don pile kuneshi. Oké, bye bye. Swai. Fijne weekend mensen.